Azul d aḥmayan fell-awen, azul i wid ɣ-d-ismeḥsisen, azul akk i Leqbayel anda ma llan. Hata, aql-aɣ di lexla, comme d'habitude, ass-agi d lḥedd. Deg wass n lḥedd akka tameddit, nekkini xeddmeɣ ṣṣbeḥ, 8:30 ar 12:30. Comme zik-nni nekk ccɣel n weɣyul kan ur ttprogramiɣ ara iman-iw, ḥaca ma yessufeɣ-iyi wabɛaḍ. Wallah, ccɣel n weɣyul ma yessufeɣ-iyi wabɛaḍ, yenna-yi-d, neɣ yenna-yi-d xdem aya, xdem aya. Ma ulac, ulac, jamais programmiɣ aqerruy. Ṣafi tura, dagi di Fransa, tu es obligé ad tprogramiḍ iman-ik. Ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, par exemple, deg yiḍ-nni déjà qqaren-ak les nuits portent conseil, déjà deg yiḍ-nni ad tettmeyyizeḍ d acu ara txedmeḍ i uzekka-nni. Ad xedmeɣ aya, ad xedmeɣ aya, ad xedmeɣ aya, llant tikwal tzemreḍ ad d-txedmeḍ rebɛa, xemsa leḥwayeǧ, la journée ad tɛeddi très très bien. Ad tt-id-txedmeḍ deg uqerruy-ik. Tesɛam lḥeqq da, mačči am tmurt. Ad ruḥeɣ ad jebdeɣ la paie, après ad ruḥeɣ la mairie ad xedmeɣ extrait de naissance, après ad ɛeddiɣ ɣer ṭṭbib ad d-awiɣ certificat médical, après ad txedmeḍ, yeɛni ad tettmeyyizeḍ akka, ad s-tiniḍ ad t-id-xedmeɣ. Sehlen, kan akka s wawal sehlen. Mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ad txedmeḍ la chaîne, la poste, ama 5 n tmeddit ad d-tuɣaleḍ. Iruḥ-ak certificat médical-nni, iruḥ-ak l'extrait de naissance-nni, truḥ-ak ula d la poste-nni, ur d-tejbideḍ ara, ulac iṣurdiyen. Yeɛni, d'un côté, mačči d la faute-ik imi ur teplanifiyeḍ, ur tezmireḍ ad teplanifiyeḍ iman-ik. Ayɣer? Parce que bɣan ad k-planifiyen nutni. Bɣan ad k-xedmen programme uqerruy-ik nutni. La preuve, vous dépendez d'eux. Surtout, surtout tineslemt-agi. Ccix lǧameɛ ad k-d-yini Allahu Akbar ad tazzleḍ, parce que programme-ik ad truḥeḍ ɣef 1 ilaq ad truḥeḍ ad tẓalleḍ, ɣef 4 n ṣṣbeḥ ilaq ad d-tekkreḍ, d netta i k-iprogrammin, ixeddem-ak deg uqerruy-ik aprogrami, alors que ɣef 4 n ṣṣbeḥ sɛiɣ acu ara xedmeɣ akked tmeṭṭut-iw. Aha. Amek akka ara ruḥeɣ ɣer lǧameɛ ur ttruḥuɣ ara? Ma nruḥx. Ɣef 1, je suis jeune, sɛiɣ rendez-vous d tmeddakelt-iw. Ayen akka ara ruḥeɣ akka ar lǧameɛ akka? Tura icemɣaren ur kkren. I kunwi les jeunes, pourquoi vous perdez votre temps? Ha? Tewwḍem armi ad tɣelqeḍ taḥanut parce que yedden ccix. Alamma tɛedda lǧamuɛa ara tfetḥeḍ. Ayen akka i ken-programmin akka, ayen mačči d kenwi ara iprogrammin iman-nwen. Ayen mačči d kenwi ara planifin iman-nwen. Ma teṭṭseḍ akka deg yiḍ, xas ur txeddmeḍ ara azekka-nni, ad s-tiniḍ, tiens, azekka ɣef 1 ad ruḥeɣ ad ẓreɣ Fatiḥa. Keččini xaṭi. Ad terratiḍ rendez-vous n Fatiḥa, ad truḥeḍ ar tirutertul n ccix lǧameɛ. Aha. Mi d-wwḍen 5 n ṣṣbeḥ neɣ 4 n ṣṣbeḥ, ulac ccɣel d tmeṭṭut-ik, keččini programme-ik ccix ilaq ad d-tekkreḍ ad teǧǧeḍ tameṭṭut-ik deg wusu weḥd-s, ad truḥeḍ ar deffir utertur n ccix lǧameɛ. Mačči d ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Programmit iman-nwen, xedmet, xedmet, xedmet i yiman-nwen, il faut pas dépendre de la doctrine-agi islamique. Tewwḍem armi tessnem kan atan yewweḍ-d Remḍan. Programme-ik yewweḍ-d Remḍan, ilaq ur tettetteḍ ara. Ilaq ad teqqimeḍ i laẓ, tu es programmé comme ça. Ad s-tiniḍ lmux mačči inek, nsen. Yewweḍ-d lɛid, ad truḥ ad tcebbḥeḍ ar kulli. Ahan yewweḍ-d lɛid. C'est-à-dire programme-inek, xedmen-ak la date n lɛid, xedmen-ak kullec, ad truḥeḍ ad tcebbḥeḍ ass-nni, neɣ mulac xaṭi. Bla Rebbi ma cebbḥeɣ ass-nni, aha, aha. Ar ass-nni aruḥ ad xedmeɣ. Ayen akka i tprogrammiḍ akka? Nekk ur zmireɣ ad programmiɣ iman-iw. Akka programmin iman-nsen akk Iṛumyen, les Américains, ha? Mi d-yekker ṣṣbeḥ ad ixdem akk. Tiens, neɣ deg yiḍ déjà prépare. Même tilawin tiqbayliyin dagi ttwalaɣ-tent ma ad qḍunt, ulac la liste. Ad telḥu daxel les rayons am taɣaṭ. Adhem ar da, wala ar da, ṣubb ar da, ṣubb ar da. Jamais walaɣ argaz-is itbeɛ-itt. Tiṛumyin, ad ruḥent ad urgaz-is xemmen déjà la liste deg uxxam. Ad d-nawi les œufs, ad d-nawi leɛṭer, lbuduri, ziniɣuc, ad d-ɛeddi le rayon, un peu de viande, cṭuḥ n porc, taqerɛet n lwiski neɣ taqerɛet n ccrab, ad d-dewren a sidi ad ččaren takaddi-nsen, ad ruḥen ad xellṣen, la liste-nni, programmin-d d acu ara xedmen, acu ara d-aɣen. Nekkini, acfiɣ tikkelt ruḥeɣ ar ssuq, tenna-d yemma awi-d ṭumaṭic. Ufiɣ Mḥend. Tenna-yas-d yemma-s awi-d ifelfel. Acu akka xedmeḍ a Mḥend? Ad awiɣ ifelfel, nniɣ-as nekk d ṭumaṭic. Rnu ifelfel. Nniɣ-as ula kečč rnu ṭumaṭic. Dɣa netta yewwi-d ifelfel akked ṭumaṭic, nekk wwiɣ-d ifelfel akked ṭumaṭic. Wwḍeɣ-d s axxam, ak-teqqar yemma yella ifelfel, ayɣer ad d-aɣeḍ? Mḥend diɣ, tenna-yas yemma-s tella ṭumaṭic, ayɣer ad d-aɣeḍ? Acu ssiɛqa-yagi? Aprogramiḍ ad d-taɣeḍ ifelfel, aɣ-d kan ifelfel. Llan wid i d-iqeṭṭun diɣ s winna, s zzux di tmurt. Ulac akk lprogram akk. Ulac, pourvu kan ad t-id-walin lɣaci, iɛebba-d icekkaren, ad t-id-walin, ata yeččur-d isaciyen. Ad yessefreḥ taddart. D as-yesseqreḥ imeɣban msakit. Ta yesɛa, lǧiran-is ur sɛin ara, accah, ha-t-an, muqel acu tettrusu ɣer tkerrust. Aha, wah! Yerna zemmeḥ-as ukridi. Ayen ur tettplanifiyem ara iman-nwen, ayɣer i vous êtes dépendant de l'État algérien? Ayɣer vous êtes dépendant deg udabu amesbaṭli? Ayagi wen-ixeddem akkagi, exprès wen-ixeddem akkagi, yettprogrami-ken, yerra-ken akken i s-yeɛǧeb, ad telḥum, ad telḥum am ssaɛa, d netta ara ken-irriglin. Muhem mi tḥebsem ur tleḥḥum ara. D netta i ilaq ad ken-irrigli bac ad telḥum. Ayen ah, terra-ken tmara. Tesɛam lmux, ma yella d Ṛebbi i ken-id-ixelqen, tettamnem yis. Ah? Ur k-d-isedda ara win ara k-iprogrammin. Ur k-d-isedda ara Mḥend n At Ɛli neɣ Ǧaɛfer n Uṛumi neɣ Tebben neɣ winna ara k-iprogrammin acu ara txedmeḍ neɣ ccix lǧameɛ. Yefka-k-id weḥd-k, yerna-yak-d lmux, yerna-yak-d ifassen iḍarren, axlul aldayen, yerna-yak ruḥ ad tprogramiḍ iman-ik, ruḥ ad tɛiceḍ ddunit-ik convenablement. Ayen akka ttraǧuɣ nekkini, ad yi-d-yini ccix ya lǧameɛ, neɣ ad yi-d-yini ccix d lɛid, neɣ ad yi-d-yini ccix d Remḍan. Ayen ad tebɛeɣ Leqran-agi i yellan, d netta ara yi-yesselḥuyen, mačči d nekk ara t-yesselḥuyen. Ayen ara k-yesselḥuyen akk, ḥṣu belli yettak lmux-ik. Ayen ara k-yesselḥuyen akk, ḥṣu belli yettprofiti deg uɛrur-ik. Ayen ara k-yesselḥuyen akk, ḥṣu belli les intérêts i yebɣa. Les intérêts, ur tesɛiḍ aucun intérêt keččini. Mais c'est pas possible. I tura mazal ad neqqim ad neddawar akkagi? Ulamma yeɛni, xas ur txeddmeḍ ara. Tzemreḍ deg yiḍ-nni ad txemmeḍ, ad s-tiniḍ, tiens, azekka ad ruḥeɣ ad neqceɣ. Pendant 1 heure nekk ad neqceɣ, ad ig Rebbi ad yi-d-tessiwel Pamela Anderson. Ma répondiɣ-as ad neqceɣ. Akka i programmiɣ iman-iw. Akka i programmiɣ iman-iw. Mačči ad ruḥeɣ ɣer lxedma, ad ruḥeɣ ɣer lxedma, neɣ ad ratiɣ lxedma parce que sɛiɣ rendez-vous. Lukan ẓriɣ d abɛaḍ iqemqumen, ad ɛemmdeɣ ad yi-d-stixren fell-as. Ah, dinna ma tagadeḍ ad k-id-stixren, dinna c'est autre chose. Ah, dinna, donc, programming. Ur ilaq ara ad nekcem mliḥ ɣer lfelsafa, parce que heddreɣ i les jeunes-nneɣ. Donc, ilaq ad nekcem kan s leɛqel. Ba, ad tiliḍ ur txeddmeḍ ara, programmiḍ iman-ik, ɣef 1 tesɛiḍ rendez-vous d Zahiya. Aha, ah. Acḥal ayagi i tettabaɛeḍ deffir, ass-agi tesɛiḍ rendez-vous yid-s. 1, après ccix lǧameɛ, Allahu akbar, ruḥ-d ad tẓalleḍ, ayya, kečč d aɛrab, a ddin n baba-k, ayya, tixer-as i Zahiya. Amek ara xedmeɣ? Wellah, ar d ad truḥeḍ ɣer ccix lǧameɛ, ad teǧǧeḍ Zahiya-nni. Ah, dɣa yif-itt utertur n ccix lǧameɛ Zahiya-nni, ara k-d-ifken dderya, ara k-ixedmen axxam, ah? Yif-itt utertur n ccix lǧameɛ, ruḥ axir rendez-vous-nni n Zahiya. Ad tselḥuɣ yid-s, ad d-ifk lmektub akken teqqarem kunwi. Ah, ahat ad sɛuɣ l'avenir igerrzen yid-s. Ad xedmeɣ axxam-iw, ad sɛuɣ dderya, deg unebdu-nni, deg unebdu ad tt-id-awiɣ, tiɣratin a tilawin, axxam iqewqawen. Ah? Ayen akka, ayen i tgam akka Leqbayel? Ayen akka d wiyaḍ ad ken-yettprogrammin? Ayen tuɣalem d atourne-disque neɣ amek? Win iddan ad ken-id-yesɛeddi, ad tɣennim, win iddan ad t-iɣleq fell-awen, ala, xaṭi, c'est pas comme ça qu'on fait. Iya, super. Ya. Iyya. Iyya. Mačči akka i xeddmen medden, ay atmaten. Ya. Ɛmi tennam, nekkini bɣiɣ kan ad ken-id-ssakiɣ, aql-i 66 sna, jerrbeɣ ciṭuḥ, asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi, c'est vrai, deg yiḍ ma truḥeḍ ad teṭṭseḍ, ad twaliɣ lɛibad di TikTok, ṣṣbeḥ meddi di TikTok. Ama yettferriǧ, ama ixeddem TikTok, netta ma d-yekker ṣṣbeḥ meddi di TikTok. D lɛib fell-awen ameqqran. D aya ccɣel i tesɛiḍ. Sers ciṭuḥ apurṭabl-nni, ruḥ ad txedmeḍ lḥaǧa nniḍen. Si ar da, yelha. Ttwaliɣ lɛibad, des familles dagi di Fransa, si ar da, ad ruḥen ad ffɣen, ad sɛeddin Ḥmed Aberkan, ad ttaḍsan, ad yi-d-siwlen. Bonjour, bonjour, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wagi txedmeḍ akka, ta, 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 ta. Bon, mais de temps en temps, mačči kul ass. Kunwi ur tettmerriḥem, ur tetteffɣem, ur tettnadim ad tɛicem ddunit. Tettraǧum Ṛebbi ad wen-d-yefk, dayen Ṛebbi yefka-k, yefka-ak-id kullec. Ulac acu ara k-d-yernu. Ulac acu ara k-d-yernu, yefka-ak-d Lqahra, Friḥa, Iɛeẓẓugen, Bgayet, Iɣil n Uswel, ulac Tabuqart, Tizi, acu nniḍen la tebɣiḍ ad k-d-yernu? Déjà, ma truḥeḍ ad tḥewwseḍ ar tudrin-agi i k-d-uddreɣ kan, ahan ad tesɛeddiḍ lweqt ɣef yiman-ik bien. Xir n TikTok, xir n Facebook. Ad tissineḍ ayetma-k. Ad tissineḍ la mentalité n Lqahra, la mentalité n Tbuqart, la mentalité n Tizi Raced. Ad truḥeḍ ad tezgreḍ akkin ar Bgayet. Ma tesɛiḍ ciṭuḥ tkerrust neɣ tesɛiḍ cwiya les moyens. Ma ur tesɛiḍ ara, ruḥ ar lstad meqqar ad tleɛbeḍ ciṭuḥ ubalun, truḥ ad tazzleḍ. Ciṭuḥ akka, ciṭuḥ akka, ciṭuḥ akka. Aw, tuɣalem akk d les ḥiṭistes. Deg mi ara d-yekker ṣṣbeḥ ɣef 8, ad d-ixdem ciṭuḥ n kikwaf, ad isentu aqejjar-is ar lḥiḍ, tin i d-iɛeddan ad tt-imuqel, tin mi d-tewweḍ lmakla, ad iruḥ ad d-yečč, ad d-yuɣal. Umbeɛd ad as-yini i weltma-s, efk-iyi-d 20 000. Ayen akka. Kan meqqar ad d-tawim ciṭuḥ umeṣruf, ma tettferriǧem akkagi deg-neɣ, ad s-nini. Ur d-nettawi, ur d-ttawim. Hada i ken-ttkellixen. Ulac d acu ara d-tefkem i wid ixeddmen TikTok, acu ara s-d-tefkeḍ keččini? Ur tezmireḍ ara. Ainsi de suite. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Juste bac kan ad wen-d-iniɣ, ur ttaǧǧat ara lɛebd ad k-isselḥu. Lɛebd am keččini ad k-isselḥu akken i s-yeɛǧeb, ad k-inher am lmal. Xaṭi, kečč d lɛebd. Xdem iman-ik, programme iman-ik. Aql-i par exemple sɛiɣ lweqt-agi ad ssufɣeɣ aqjun. Wellah, ama yi-d-yessiwel winnat. Muci dayen, ur tessinem ara kunwi. Wellah, ama yi-d-yessiwel ur ẓriɣ ara. Macron. Ad d-iniɣ ruḥ-d, ad k-in-ceggɛeɣ liku, ad s-iniɣ xaṭi ad ssufɣeɣ aqjun. Akka i programmiɣ iman-iw ass-agi. C'est un dimanche, j'ai programmé ad ssufɣeɣ aqjun, mi d-ffɣeɣ lxedma ad ssufɣeɣ aqjun, ad ruḥeɣ ad brikuliɣ ciṭuḥ akk, ad xedmeɣ cwiya n nettoyage deg tkerrust-iw. Azekka ṣṣbeḥ ad kkumaṣiɣ à 10 heures, donc programmiɣ iman-iw diɣent. Ad kkreɣ à 8 heures, ad ssufɣeɣ aqjun, ciṭuḥ akka deg-s, une petite marche, 15 minutes neɣ acu. Umbeɛd syin mi d-uɣaleɣ, ad ruḥeɣ ar ujardin-iw diɣ ad brikuliɣ ciṭuḥ. 15, 20 minutes, 30 minutes. Attan d 9, 9, 9 heures 20 neɣ acu, ad d-heggiɣ iman-iw, ad ruḥeɣ ad dimariɣ ɣer lxedma-inu. Ah, c'est, voilà, il faut programmer. Ilaq ara wen-ttruḥun wussan kan akka. Après, teqqareḍ, ah, lukan ẓriɣ akka, ah, xedmeɣ zgelli akka, ah, lukan ẓriɣ. Ah, la, pourquoi ? Parce que tettraǧuḍ wala k-iweqmen aqerruy-ik, wala k-isselḥun. I kulci inek, aqerruy-inek, ifassen-ik inek, iḍarren-ik inek. Kečč ara ten-isselḥuyen, mačči d abɛaḍ ara k-yettmalen neɣ d taktabt n Leqran ara k-yettgidin di ddunit-ik. Tura ma d les connaissances, ad tesmeḥseḍ i yiwen, ad k-yesseḥfeḍ yiwen, ama d baba-k, ama d lɛebd meqqren, winna maɛlic. Mi ur ttaǧǧa ara ḥetta yiwen ad k-yurduni, kini ilaq ad txedmeḍ akka, neɣ ad txedmeḍ akka. Azekka, ilaq ad txedmeḍ. Sauf, bien sûr, deg uxxam, ma d baba-k, neɣ d dadda-k, neɣ d yemma-k, i k-tin a mmi, atan ihi yewweḍ-d lweqt uzemmur, azekka nekker ad nxemmem azemmur. C'est pas un ordre. C'est dans ton intérêt, ça. Tleqḍeḍ azemmur-nwen. Ma d-iruḥ yiwen, Allahu Akbar! Ay aḥerq ddin yemma-k ar ɣur-i, ma ulac. Ah, ayen, ah. I umbeɛd, aha, netta yerbeḥ. Netta d axeddam-is, CCP-ines ɣef yiman-is. I keččini, qu'est-ce que tu fous dinna? Ah, ad d-awiɣ ddeɛwessu. Ay, meḥsub ur tewwiḍ ara ddeɛwessu imawlan-ik. Ad d-ternuḍ ddeɛwessu nniḍen. Lbaraka attan ar dinna, zdat n uxxam-ik kan. Attan ar yemma-k, ar baba-k, ar wayetma-k, ar lǧiran-ik, ar taddart-ik, ar wakal-nni anda tzedɣeḍ ma tbeddeḍ ar ɣur-s, ar uxxam-nni-ik ma tcebbḥeḍ. Ma teẓẓiḍ ttejra, ma teẓẓiḍ, attan lbaraka anda tella. Mačči d deffir utertur n ccix lǧameɛ i tella lbaraka, d lekdeb! D lekdeb! Ur ttamnet ara! La connexion ɣer Rebbi attan deg wakal-ik. La connexion ɣer Rebbi-inek attan ar imawlan-ik, ar taddart-ik kamel, ar tmurt taqbaylit-ik i tella la connexion-inek ar Rebbi. Ma tḥudreḍ-tt, tkufḥeḍ fell-as, d tameslayt-ik i d la connexion ɣer Rebbi, mačči d tameslayt n wayeḍ. Ma tḍemɛeḍ lǧennet, d tagi mi qqaren lǧennet. Taqbaylit-ik, nnif-ik, laṣel-ik i d amezwaru. Ayen nniḍen akk d zzyada. Mmet ɣef les idées-inek, mmet ɣef laṣel-ik, mmet ɣef yemma-k, ɣef baba-k. Ur truḥeḍ ad temmteḍ ɣef Muḥemmed neɣ ɣef wayeḍ neɣ ɣef Sidi Brahim neɣ amek i sen-qqaren akk-lli, neɣ ruḥ ad temmteḍ ɣef yemma-k, ɣef baba-k, ɣef wakal-ik, ɣef tmeslayt-ik, ruḥ ad temmteḍ, maɛlic. Icbeḥ. Ad tkecmeḍ lǧennet direct. Nekk ara n-tafeḍ dinna akk. Ad k-d-lliɣ tawwurt. Ad tperdem lweqt-nwen, la majorité-agi ttruḥun akk ttuẓumen, ttruḥun ar leǧwameɛ, ttruḥun. Ma d tixert a weddi, ça ne nous regarde pas. Ça me regarde pas. Je suis kabyle, je suis fier. Mačči rẓan-aɣ, skawen-aɣ ifadden, nfan-aɣ, serɣen-aɣ tamurt, nɣan-aɣ. Ad keččmen s ixxamen, ad derbizen s ixxamen, ad kksen sser fell-aneɣ, ass-agi ad ten-tbeɛ. Kan i ɣ-d-wwin ayen yelhan. Si zik akka i xeddmen nutni. Kullec d ssif. Acḥal nɣan, acḥal zlan. Bac wwḍen akka, wwḍen akka tura. C'est des traîtres akken llan. D Fransa i wen-ten-yeǧǧan. Wallah, muqlet lvuṭ-agi. Un président ara iruḥen, ad d-iruḥ ad t-iẓer Macron. C'est grave. Un nouveau président iruḥ-d ar Macron, maɛlic. Mais un président partant, ad d-iruḥen ar Macron, oh, bon, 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 bon. Ha? Y a du louche. Vive la Kabylie libre indépendante. Ḥadret, tettum le 14-agi. Aha, les affiches akk ay leḥḥunt. Meqqar, meqqar d la diaspora. Ad d-tefk udem, ad d-terr udem. La Kabylie-nneɣ ɛzizen. Tmaziɣt-nneɣ ɛzizen. Tefriqt-nneɣ ɛzizen. I ɣ-kksen iɛerbuben s tneslemt-nsen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, yeččur wul. Aql-aɣ nessenɣal-d, nferreɣ-d. Akken yerna mazal. Mi tekfa tadernut-a. Deg wasmi d-necfa ay atmaten. Ula d asirem i neqḍeɛ. Kkren di ṭṭlam, bɣan ad nɛic ula d nekni di ṭṭlam yid-sen. Ttɛiceɣ ara di ṭṭlam nekkini. Ḥemmleɣ tafat. Acu mi qqaren tafat? C'est la vie. Mačči d lmut, lmut ma temmuteḍ d ṭṭlam. Ur d-luleɣ ara bac ad xeddmeɣ i ṭṭlam. Luleɣ-d bac ad xedmeɣ tafat. Xedmeɣ i tafat. Ɛyiɣ 9 wagguren daxel uɛebbuḍ n yemma d ṭṭlam. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.